Wel, dyma ni dal i fynd fan hyn I chi, ac dyma Pencampwriaeth yr Effrod, Holstein. A Tom, mae wedi bod yn bleser bob yma bore. Mae'r haul wedi cilo peth. Ond ni wedi cael y fraint o edrych ar Gwartheg da trwy'r bore. Mae wedi bod yn hyfryd da I gwbl o gystadlaethau newy sydd wedi bod yn mynd ysbrydyn y ddwy ar y dechrau'r pare yma ac ati. Safon wedi bod yn dda dros ben. Mae'n wych I fod yn onest, mae'n wych. Ond ni'n dod i'r brig nawr efo'r unigolion Pencampwriaeth am yr heffer orau nawr. A'r beirniad John Gribben, siŵr o fod un o'r enwau mwyaf poblogaidd ac adnabyddus ymryd Gwartheg sioe ar hyd y blynyddau I dad David o'i flan o. A mae John yn ddim yn mwynhau'r iechyd gorau ar hyn o bryd oedd yn gweithio I gynnau. Ond mae'r rhain wedi trafod gwertharian o Gwartheg ar hyd I hoes ydyn nhw. Na bod John yn eitha da I fod yn onest. Cofio John mynd in rhyw gwarter canrif yn ôl yn dangos y Kitty. Nath I ennill y Pencampwriaeth gyda'r fiwch y flwyddyn ni. Cymeriad lliwgar poblogaidd iawn trwy Ewrop gyfan. Wedi berniadu bron bob sioe at I di feddwl am yn Ewrop. Ynddi, mae'n braf gweld pobl yma dal I fynd, mae John. Gwyth I weld wedi torri gymaint I fyd. Odi, mae iechyd wedi dirywio a un o'r ysymau goffodd yr efennu waith. Oedd wedi cyfri cyrraedd pen y dalar yn I yrfa, ond bachan sy'n deall da, sy'n trafod da. Fi ddim yn gwastraffu llawer amser mynd bore yma, dyw iechyd fel ti'n gweud ddim yn gryf a mae'r tywi yma'n llethol. A mae'n galw nhw fewn, mae'n gwybod yn iawn, mae wedi anghofio mwy am farniadu siŵr na mae llawer wedi dysgu. Odi, mae bachan sy'n gwybod sy'n mynd trafod da, yn deall y trics I gyd. Gwybod sy'n mynd troi nhw mas ar I gorau. Wyt ti'n gwybod cystal a neb? Oedd John a'i dad, o'n nhw'n gallu'r cael parti go iawn pan fydde pethau mynd yn iawn ag yn ennill. Tan i'r brynu oedd ei wedyn, ynddo fe? Dim ware. Gweithio yn galed a mwynhau yn galed hefyd. Gwybod sy'n dathlu. Mae wedi tynnu'r heffer Holstein fewn, mae wedi tynnu'r Ayrshire fewn. Dwi'n yn siŵr oedd wedi tynnu'r miwn... O tynnu'r llinell fewn. Dwi'n cael ei tynnu'r miwn falle fel wnaethon nhw I cyflwyno unan yn y cylch. Ond... Mae pob bryd cael ei gynrychioli fan hyn o'r teg. Mae'r Holstein, mae'r Jersey ac mae'r Ayrshire. Mae'r drisiad Holstein wedi dod lawr o Cas Gwent. Mae'r drisiad Tregibi, y Jersey a sefyll yn ei ffwysi. Mae gyda ti Ayrshire fan hyn oddi wrth Geraint i'r eglwys. Mae gyda ti Sean Thorne oddi wrth Sean Dysgol Goch. A mae'r Brown Swiss hefyd yn dod o... A mae'n braf gweld y cenedlaethau mae'n dod lawr. Ti sôn o'n awan am Dysgol Goch. Teulu sydd wedi bod yn asgwn cefn i'r adran Gwartheg Llaeth a Gwartheg Beef yn y sioe mae ar hyd y blynyddoedd. Wel, mae'n drwy'n byr debyg bod wedi cwbl a'i waith. Mae'n dedrych, o'n i'n meddwl bod e wedi'i ni. Yr Holstein sy'n ennill yn de. Na mae'n iawn sy'n ti berniadu da. Mae nhw'n dydaro diweddol gloi. Ti wedi gwneud y benderfyniad lan yn aml yn eitha cloi. Ar y dornod, dwi'n credu falle bod wedi cwmpl lle yn gymarol rhwydd iddo fe. Yn aml iawn, mae nhw'n gadael y gystadleuaeth I barad y bach fwy falle sy'n eisiau mwyn y cyfryngau. Ond so wedi gwneud y benderfyniad, byddwn ni'n parchu ni a dwi'n cytuno gyda'r benderfyniad. Ond fel I ni'n edrych arnyn nhw, da ni'n rhwydd iawn y cytuno o gêm. Gwybod I waith fel o ti wedi gweud eisoes o'r teg. Dyna nhw, mae'r wobr gyntaf. Be di'r Holstein mae dweud? Ole mae hon yn dod? Hon yn dod wrth Kevin Rickard o Gas Gwent. Tregi byd mynd ar ail fyna rydw Ydy Ifan yn dangos y drisiad lladd o Tregibi. Ti'r eglwys wedyn, ie? Ie, Ayrshire Geraint i'r eglwys. A Sean Dysgol Goch ar y fyrgol. Dysgol Goch, a wedyn... Teulu Stephen Jones eto o Dwyrain Cymru yn dangos y Brown Swiss. Wel, ardderchog Cymru eto a pobl ifanc fel I ni'n gweld nhw yna'n dal dangos bod yna ddafodol i'r sioe a dyn ni falch iawn o hynny. Wel, mae John yn rhoi i'r ysymau nawr a mae'n debyg diw e ddim wedi
i gosod nhw swyddogol. Mae wedi galw nhw fewn hefyd o bob yn un. Ond gwni weld fan. Holstein mae'n iawn. Mae wedi galw nhw fewn, siwr. Y jersey o'n ni. O'n i'n meddwl. Oedd e wedi roi'r thumbs up ar ffordd nôl. Nath e ala bach o ofon ni, felly mae dim ond rhyw llinell cyn derfynol oedd hi, ond y llinell derfynol oedd hi. O'n i'n gallu gweld, mae nhw ddwy dda. Ond ail i hon oedd Trisia Tregibi ddo Na. yn y dosbarth? Na, dwi'n credu oedd o'n yn y drisiad hun. Trisiad i dda na ti. O, mae'n glamp o hethau. Na ni te, mi oedd y dyfarned yn iawn, felly ddwn ni'n symud ymlaen yn y funud am yr riban glas. Dechrau cael traed oer hwnna, ond mae'n iawn.